sesuai dengan bentuknya ya, nanti setelah semuanya. Pesawatnya apa? Para penumpang yang terhormat, kami beritahukan bahwa waktu setempat saat ini menunjukkan pukul untuk berbuka. Bagi Anda yang sedang menjalankan ibadah puasa, sudah tiba saatnya untuk berbuka. Terima kasih. Samping dulu aja Pak, kursi kosong dulu Pak sebentar. If you're traveling with someone